Iawn, dyma ni yn y maes gwyn am y tro ola yn gyngrair 2 ac am y tymor yma, a mae'n deimlad od achos mae bob gêm tan y pwynt yma wedi bod yn gyffrous a lot o bethau yn gorwedd arno fo, ond dydy'r canlyniad ddim mor bwysig â hynny heddiw, ond da ni dal yn chwarae Stockport sydd yn hen elin, ond hefyd fydda ni'n deud ffarwel wrth ambell i arwr y clwb fyswn i dweud, felly bydd hi'n bnawn diddorol a falle'n emosiynol ar brydiau. Be ti'n meddwl mae wedi dod fel? Mae'n od, mae'n bach o barti, ond mae'n bach o dristwch hefyd. Deud ffarwel fatha Young a Tozer yn mynd. Mae hefyd ryw elfen yna i'n meddwl, da ni wedi gollwng pwyntiau ar hyd y ffordd, sa hon wedi gallu bod yn gêm fwy na mai. So, mae'n bach o hynny, ond mae'r parti di parti a yma i fwynhau. Felly, be deimlad ydy edrych ymlaen? Ie, dwi'n bod yn meddwl parti yn ymhen a wyrgylch a fe pawb, ond dwi'n teimlo bod hi bach yn fflat rili, achos mae yn gêm ddim byd. Dwi'n meddwl fydd lot o tourists yn y gêm, wedi cael cynnef munud ola wrach a lot o bobl dros y môr, so wrach fydd o'n jyst yn gyfle iddyn nhw gael blasu bach o'r dre ac o cael ras, ond ia, mae gyd yn dod lawr i'r sort of rivalry yma sydd wedi datblygu rhwng CPDWrecsam o ran y chwaraewyr. Dwi'n siŵr fydd y chwaraewyr a package ennill. Dwi'n siŵr fydd hi'n gêm gystadleuol a unwaith fydd y gêm yn dechrau, dwi'n meddwl eith bethau wella. So, a fel ti'n deud, ia, dyn ni'n sicr o fod wedi... Wel, mae yna ambell i chwaraewyr yn mynd i fod yn chwarae gêm olen clwbs ni fel. A mae yna sôn yna awyredd yn dod draw o Stockport unwaith eto, achos mae nhw'n bencampwyr a fi rhaid i Wrexham i llongyfarch nhw fel tîm, bydd hynny'n teimlo'n od. Chydig o bethau wedi bod, Oli Palmer yn sôn am Wrexham a Stockport, felly dwi'n meddwl fydd o dal yn gystadleuol, wedi syni pa mor gystadleuol oedd Wrexham yn erbyn Crews sadwrn diwetha, ond bydd, mae gêm od, dydy ddim yn mater, ond hefyd, os ni'n gorffen y gyngor efo 88 pwynt, mae o'n meddwl falle bod gennym ni well gyfle ar gyfer flwyddyn nesaf. Be ti'n meddwl fydd y canlyniad? Dwi'n mynd i fynd am gêm gyfartal 1-1. Dwi'n cytuno gêm gyfartal 1-dim neu rhywbeth gwirion fel 4-4. Yna rhywbeth wedi digwydd fyd yr happy clapper unwaith eto. Dwi'n mynd i ddweud 3 gol i 1 i Wrexham a Paul Mullin yn sgorio gol i fel yma fod fydd y chwaraewr cyntaf erioed i sgorio 5 gol ar hugain 4 tymor yn olynol yn y 6 cyngrair uchaf. Wel, da fo Cochion De Cymru, mae wedi bod yn dymor llwyddiannus arall. Wyt ti wedi mwynhau a beth ti'n cofio mwyaf? Ydw, dwi wedi mwynhau. Lot o uchelbwyntiau, lot o goliau gwych, tripiau da oddi cartre, yn enwedig efo Cochion De Cymru. Dwi'n gwybod, mae wedi bod yn dymor bythgofiadwy a annisgwyliedig ar ddechrau tymor, ond yn y fo, mi gymryd ni fo. Wrexham 2, Stockport 1, Barrow 1, Mansfield 1. Mae hynny'n golygu fod Wrexham yn gorffen y tymor yn ail, sydd yn newid i'r da iawn, achos flwyddyn nesaf dim ond yr ail dîm fydd yn mynd i fyny, fydd y trydydd tîm yn y gemau ail gyfle. Felly, buddigoliaeth yn erbyn yr hen elin Stockport, awyren arall wedi dod dros cyn y gêm, ac o'na awyrgylch dda, oedd o ddim yn teimlo fel gêm dibwys i fi, a gêm o 2 hanner, Stockport
diffyg gwell ar y cyntaf os ni'n dweud, ond Wrexham yn dod yn ôl yn heddiannol. Gallu deud fod gêm gyfartal falle yn ganlyniad teg, ond Wrexham bendant tîm gorau yr ail hanner. Sut nes ti fwynhau hwnna, Harwell? Oedd ni'n edrych ymlaen as kick-off, really. Fel o'n i'n dweud, oedd ni'n bach yn fflat. O'n gyda nhw'r gorau o'r chwarae sy'n ei ddweud yr hanner cyntaf. O'n nhw'n gri iawn ail hanner yr hanner cyntaf. O'n nhw'n dros ni bob man, really. A wedyn, yr ail hanner Wrexham yn cael chydig mwy o'r uchafiaeth. Cracker y gol yna, Cannonball i orffen y tymor. So, hapus iawn bod yna gol a buddigoliaeth yn dynedig yn ebyn Stockwell. So, oedd i fans nhw'n wych o'r teg, ond yna ddigon o chantio i gadw ni yn entertaining. Ifor, teimlad e? Bodlon iawn, sicr nhw di'r tîm gorau da ni wedi weld ar y cair as yn ei dweud. Thyn nhw reoli'r hanner cyntaf, ni'n meddwl bod yna ddim byd yn nghanol y cae gyda ni, a fod ar ôl yn dweud ni ddod yn gryfach wrth y gêm ymlaen. Mae Cannon yn sicr o gael chwaraewyr tymor rwan ar ôl y gol yna, a gret, jyst mwynhau rwan, a gobeithio gan ni fynd awyren dros i cae nhw tymor nesaf. Rhywbryd mae'n awyren yn mynd i ddod dros y cae nhw. Ond, rai fi dweud, nes i wedi pan nes i weld o'n mynd heibio, oedd o'n mynd ei fi flin, ond mae o'n rhywbeth sydd yn mynd i barhau i fynd. Felly, gêm dda, oedd nhw'n dda iawn hanner cyntaf, dwi'n meddwl, oedd Rob yna heddiw, a falle fod o'n hanner cyntaf fod o'n dechrau meddwl, falle fod angen i ni gryfhau ar gyfer flwyddyn nesaf. Oedd o'n golli'r gol Oli Palmer, achos oedd o'n neb yn y bocs. Nhw'n dod allan ar ôl amser cyd amser cael cinio. Wel, lwcus bod Cannon di sgorio felly i roi gol arall iddo fo. Oedd o'n ddiddorol nodi, dwi'n meddwl mae dim ond 2 neu 3 o tîm Stockport pan methen nhw fyny o'r Gyngrair Genedlaethol 2 flynedd yn ôl o dal yna heddiw. A ddoth Madden ymlaen fel eilydd. Tra'r tîm Wrexham i bob pwrpas mae o'r un tîm. Felly, falle fydd rhaid i ni gryfhau wrth symud ymlaen, ond awyrgylch gret, diweddol penny gamp i'r tymor, felly edrych ymlaen ar gyfer Coroni'r 1. Beth ti'n feddwl edrych ymlaen y flwyddyn nesaf? Beth ti'n mynd i wneud dros yr har, Wel? Wel, o'n i'n deud i ti gynedd, dwi'n meddwl bod yr sticker book Panini wedi dod allan am yr Euros, a mae Cymru yn y fo mae'n debyg, so bydd yr Euros pryd o'r calonus y bosib i wylio, ond sy'n braf meddwl mynd allan i'r Rex Coast, ond fydd hynny'n digwydd chwaith, dwi'n meddwl. So, jyst edrych ymlaen, trefnu y weekdays Cyngrair 1, edrych ymlaen. Lot o gemau oedd i cartre i Cochion De Cymru, lot o gemau yn agos i'r M4. Cyn hynny, wrth gwrs, Wrexham yn mynd i'r Unol Daleithiau ac i Canada am y tro cyntaf, fydd yn ddiddorol iawn. Ond hefyd, mae gen tîm y merched gêm yn y rownd derfynol yn erbyn Caerdydd, a y tîm Dan Ddeunaw wedi curo Blackpool 6-0 bore yma, felly maen nhw'n debygol o ennill y Gyngrair Dan Ddeunaw, so falle bod yna cwbl o chwaraewyr ifanc ar ei ffordd i fyny. A beth sy'n edrych ymlaen dros yr haf efo? Wel, dwi'n mynd i ymffrostio chydig achos nes i proffwydo bod ni'n gorffen yn ail, wedyn dwi'n mynd nôl a gwylio'r hen pods drosodd a drosodd. Wel, falch o weld gen ti'n fywyd mor cyffroes yn dywynebu ti am y 2 mis nesaf. Felly, mae'n siŵr fydden ni nôl efo unrhyw newyddion am drosglwyddiadau a pethau felly. Ond tan hynny, cofiwch wylio'r bêl yn mynd i mewn i'r gôl. Maybe a good idea.